Kapong pwan ekkewe annim, ika epwe annim ngenikemi meinisin, chon sukun non ei pwinin, pwan ngeni chon Chuuk me Guam, Hawaii me Merika kana, mi pwan no fitikich non ach kaeo non ei pwinin, kinisou chapur ren ei fansoun. Iwe epwe suk netipach pwe sipwe achocho ngeni ne pwan apacha fanirun esen pokiten ese chuen naf ach fansoun. Ewe pun nomos night, iwe era pwe chok poraus won usun ewe judgment, ewe kapung, me iet sipwe pwan weweiti usun. Iwe mwen ach sipwe poputa sipwe akkom iotek. Kinisou Maing Kot ren ewe asor mi napanap ka awora won ei irapenges fan itach. Kinisou pun ei nesenin ewe judgment, ewe kapung, a fen fis tori ikenai pwan epwe wes nupwen om niwinsefan. Pwan wesen ewe 2000 ier sia kaeo ngeni, kopwe anisikich pwe sipwe isos ewe kapas non netipach, pwe sisap tipis ngonuk, nge ika sipwe tipis ngonuk mi wor ewe souasor fan itach sipwe tingor ach aninis. Iwe fitikich non ei fansoun, Jises en ewe high priest, en ewe souasor non nang, kopwe ngenikich ach feiochun om kapas epwe ne tongei ngenikich meinisin. Efeiochukich non iton Jises ai iotek. Amen. Amen. Imensen, imensen. Tou pina ya kesin pata ire se toro. Met epwe pwan wor pwin non ei pwinin kato. Nge sipwe. Iwe, sipwe akkom poraus won ewe judgment, ewe kapung, me mwen ach sipwe kaeo ngeni usun itenapen non ei pwinin ewe ra koutan ewe imwen fen. Chechemeni chon sukun, ewe imwen fen, kich mi akkom poraus won non Taniel sopun 2, usun ewe king Papilon mi nemenem non ewe fansoun. Iwe mi tori ewe teninimw Jerusalem non ewe fansoun. Iwe ena tempel ina sipwe poraus won, nesenin oruen nesen nge sipwe poraus ren ewe kapung, akkom, esap nom won projector ika esap nom won screen. Ena nesen 12, ewe judgment. Ei nesen usun ewe chommong ngeni kich, kich mi kapas eis fengen non ekkewe atun, inet atun ewe kapung epwe poputa. Oupwe suk ngeni non puken Taniel 8:14. Taniel sopun 14, 8, sopun 8 wokisin 14. Taniel sopun 8 wokisin 14. 8, 14. Ina pwe iteita pwe. Taniel sopun 8 wokisin 14. Test. Okay. Taniel sopun 8 wokisin 14. Iwe iei met a apasa: Ua rong an ewe emon chon nang ponueni, epwe soposopono non ukukun 1500 ran. Non ekkei ran esap asorata ar kewe asoren nekunion me nesosor. Iwe, ewe imwenipin epwene kousefanita. Iwe, chon sukun, ami oupwe sinei non ena Catholic translation, me ena Berean translation, ina eu wokisin kich mi aro ani osupwang ren translation, pun non Daniel 8:14, non fosun Merika era, 2300 ran, nge ena chok 1500 ran, en esap wei, mi wor popun. Mi wor popun pokiten ei pwan ereni sa nom non, chechemeni pwe New Year ika sa poputani, ine si poputani celebrate New Year seni nukenipwin ika met. Nge ach sipwe fiti en reckoning ika nei seni Paipen ewe pwe seni nekunion ewe ran, soreta pwan tori nekunion ewe ran. Iwe, ina wewen ena prophecy Daniel 8:14, e kapas usun ewe 2300 ran ika fansoun. Iwe sipwe mo mutuni ena at epwe mo. Iwe ena Daniel 8:14 e kapas usun era 2300 ran ika ier. Sipwe era seni nesopun me ikan ngeni nesopun ikan, iei ina 2300 ran ika ier. Iwe non ena 64 prophecy, ina mak non puken Daniel sopun 9 wokisin 24, iei epwe anneani, Daniel sopun 9 wokisin 24, so, sipwe anneani ena Daniel sopun 9 wokisin 24. Daniel sopun 9 wokisin 24. Iwe iei met a pwan apasa. 70 ier fan fisu, ina tamen ewe fansoun Kot a finata an epwe angasano noum kewe aramas me om ewe teninimw mi pin seni tipis me foffor mi ngau. Tipis epwe museno o wenewen esemuch epwene poputa. Pun ewe ran me ewe osini epwene pwonueta. Iwe, ewe tan, ousano. Ewe tan me ewe osini epwene pwonueta. Iwe, ewe imwenipin mi pin epwene epinipin sefan. Amen. Pwan 25. O, pwan 25. Ena 24, 25. Era, kopwe sinei o weweiti seni ewe fansoun ewe annuk a tou pwe Jerusalem epwe kou sefanita tori ewe souemwen Kot a finata epwe feito. Epwene tori ewe 7 ier fan fisu. Jerusalem. 70 ier fan fisu. Jerusalem epwene kou sefanita fiti anan kewe me titin kewe mi pochokun. Iwe, epwe nom non ukukun 62 ier fan fisu. Nge ei atun epwe eu fansoun fitikoko. Amen. Iwe, ena osini sipwe chok achocho ngeni, summarize-ini pun epwe sipwe tongeni mwitir ena neseni non ei pwinin. Iwe a pwan era ewe 2300 ran seni esop, en pek, en pek. Iwe soponon prophecy era 70 ier fan fisu, sipwe era ikei, eh? 70 ier fan fisu, awewe chok. Mi wor mettoch ru a fis non ena 70 ier fan fisu, ru mi auchea pwe take note won. Daniel a nom Papilon non ena fansoun. Iwe ru mettoch e iotekin ngeni Kot ren. Ewin met? Tingor wisusen tipisin ekkewe chon Israel, ika met, noun Kot kewe aramas. Pwan oruan met? Inet repwe niwinsefan pwe repwe rebuild, repwe niwinsefani ewe teninimw mi tano ren ewe King Nebuchadnezzar. Okay? Iwe non ena 7 ier fan 7, ika kopwe anneani 7 ier fan 7, ina epwe 400 ewe ier. Ierin ena fansoun, poputa seni nepoputan, nonno chok ena, poputan ena ier, ier a pwe kouta imwen fen. Ika non ewe 457 BC, me mwen Kraist, ina otun ewe decree epwe katou ar repwe weta Jerusalem, ika met, pun mi tano. Iwe, feito, feito tori ewe 457, ika ewe 490 years. Iwe era pwe nukanapen, ika ei wik, nukanapen ewe ei wik, ewe Messiah epwe ninnino. Ina chok kon auchean met ach sipwe sinei. Mi anonnon ei nesen, nge sipwe chok mo achocho ngeni nepina ren ach sipwe mweteri pwan ei nesen. Nesopwonu, ei wik, me mwen ewe 400 ewe ier, ewe Messiah epwe cut off, epwe ninnino. Nukanapan ena, wewen epwe ina otun ewe papatais we, ewe ei wik, nesopwonu ewe wik, ar epwe tori ewe 400 ewe ier, ewe Messiah epwe ninnino. Ina otun ewe osini a pwa ika Kot a pwar ngeni Daniel, pwe ekkewe tipisin ekkewe chon Israel epwe musono. Ami weweiti, seni ewe 457 BC, fetan fetan tori ewe wesinon ewe 2300 days prophecy. Inet epwe enta, use kuna ei muni ena 230 ran ier, ei mu seni ena 457 fite, nus fite, ren epwe ei muni. 230 ran ika ier, ei mu seni ena 457, equal epwe ifa pungun. Ina epwe 1843, nesopwonu 1843, iwe 1844 ina, wesinon ewe 2300 days. Apw, ena 1810, seni ena fansoun. Nge pwata 1810, seni ena fansoun tori ewe 1844. Nge seni nesopwonon, nepoputan 457, oupwe ei mu seni ena 2300 days, iwe ina epwe pwata 1844, ika 43, nesopwonon ena prophecy. Iwe met ena upwe mochen pwe ren kemi won pwe oupwe sinei pwe nesopwonon ena prophecy, pwe aramas non ena fansoun ra era pwe wesinon ena 230 ran, Jises epwe ne wareto. Ina ena judgment begin ena fansoun, 1844. Ika nesopwonon 1843, sipwe chok era 1844, poputan 1844. Iwe ia ena kapung a poputa ia? Ach nuku ekkewe Seventh Day Adventist epwe anneani Ipru sopun 8, wokisin 1 me 2. Ipru sopun 8 wokisin 1 me 2. Met ena a fis non nang, non ena fansoun, ena 1844. Nge chechemeni, pwe seni ewe, met ewe pwipwi Alex e poraus won, ewe 1810, ina fansoun, mi wor ewe fansoun ninni souneng, ewe kapas epwe wesewesen torture, tori, ei fansoun tori feito feito, iwe ena 1844, a wor ewe kounon ewe sanctuary, ewe imwen fen. Iei epwe anneani ena wokisin. Ipru sopun 8 wokisin 1 me 2. 1 me 2. Ipru sopun 8 wokisin 1 me 2. 1 me 2. Wokisin 1 me 2, iei met a apasa, iei itenapen ekkewe mettoch am oua kapas usun. Pwe mei wor emon souasor mi nap rech, atewe mi mot peniemwanin nenien matun ewe Samon napanap non nang. Wokisin 2, iei met a pwan apasa, a wiseni wisen souasor mi nap, ewe souasor mi nap non ewe neni mi fokkun pin, non ewe tento ewe Samon a aueta, nge esap auen aramas. Iwe mi chommong wokisin epwe back up ena nesen nge fan iten chok ach fansoun, ouse mochen met kon auchea ena judgment, ena kapung. Pwe seni ena fansoun, ewe imwen fen a nimenimeta me ren aramas non fonufan unus, Merika, Europe, non ena fansoun ekkewe Mennonite group me ekkewe sokkopaten churches non ena fansoun non fonufan ra afanafana pwe nesoponon 2030 ran Jises epwe ne wareto. Chechemeni ena Daniel 8:14, pun ena Daniel 8:14 mi auchea ngeni kich, kich Seventh Day Adventist. Pun Jises ese etiw fonufan nesoponon ena prophecy ena osini. Nge a move seni ewe mi pin ngeni ewe mi kon pin. Jises a nom non ewe mi kon pin non nang ikenai, met a fori? Ina pwata nesenin non ei pwinin sipwe pwan usun ekkewe sefan ewe imwen fen. Sipwe sinei met usun a fis non ewe imwen fen. Nge ei chok wor judgment sipwe establish, pun epwe weweiti pwe seni chok ach fansoun sipwe chok oro weweiti ena kapung. Ewe kapung epwe poputa nesoponon 2030 ran. Iwe, ika sia muni ena 1844 seni ei 2022, fite usun? 2022 ewe seni 1844, fite? Ne pwe 100 fite ier, eh? Ouse mochen ier epwe tin kuna pwe er, eh? Me ier 2022 ewe seni ena, eh? 178. Iwe 178 ier wesinon ewe prophecy 2030 ran. Jises a nom ran, a 178 ena ier, Jises a nom non ena mi kon pin. Jises ururun epwe chok tomonom, ai chok nuku, for sure, non ach weweiti me nuku. Nge fan iten an Jises ena tong me umoumoch mi chok chuen nom. Pun nupwen an epwe tou seni non nang, epwe ne apungu fonufan, non Pwarata sopun 8 wokisin 1, met ena era, sia fen ngenikemi, iwe upwe pwan anneasefani. Pwarata sopun 8 wokisin 1. Pun ina atun ena judgment epwe ne etiw fonufan, pun epwe ne apungu fonufan non ena fansoun. Met a fis non nang? Pwarata sopun 8 wokisin 1. Test. Pwarata 8 wokisin 1 a apasa, nupwen ewe apenen sip a epichano ewe efisuen mechen. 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 A nuano. A nuano non nang, non ukukun esop awa. Non prophecy ena esop awa wewen ei wik me ren aramas. Esop awa me ren Kot. Iwe a nuano non nang pun Jises epwe ne etiw, ina sewenon ena epwe ne wes ena ewe controversy, ewe maun, a pwan poputa ewe judgment, ewe kapung won fonufan. Ekkewe ir mi tupwen repwe ne tana ika met, nge ekkewe ir mi tipis repwe ne bound non ewe ukukun ewe 1000 ier sia fen poraus won. Ami weweiti? Iwe pwan oruan mettoch met e fis wesinon ewe 2030 ran ika ier. Ion epwe sinei met pwan oruan mi auchea e fis non ena fansoun? Tipis a musano ika met? Non ewe 70 ier fan fisu, 490 ier. Iwe Jises a feita nang, a no non ewe mi kon pin. Ina sipwe poraus won ewe kousefanita ewe imwen fen, sipwe sinei ena met usun Jises a fori non ena neni mi pin. Nge met oruan met e pwan fis nesoponon ena 2030 ran, ekkewe kich Seventh Day Adventist met ach nuku? Ise rong? Ina atun Seventh Day Adventist movement, ewe church a poputa non 1844. Wewen pwe kich prophetic church. Kot mi osini non kunaen ewe messenger Ellen G. White me chiener kewe, ika ewe Mennonite movement, pwan ekkewe chiener, pwe ra sinei pwe iei fansoun a wor ewe movement, ewe Mennonite group. Feino, feino, iwe ra aita ngenir ena kumir, met ra aita ngenir? Ena final name iter, met ra aita ngenir? Seventh Adventist, nge met. Wewen ra Seventh Adventist, ekkewe re nuku non ewe fisun ran. Ekkewe ir souneng Christians, re nuku ewe fisun ran, ewe ranin Sapat, me ewe second coming, ewe oruen waraton Kraist. Ami weweiti, ina ena part one ren ena judgment, ena phase, ena judgment. Kapung a fen poputa, is going on. A fen soposopono. Ina pwata ika non puken Pwarata era pwe io mi chok sopwono ne tipis, epwe chok sopwono ne tipis. Nge ion mi chok sopwono ne foffor mi pung, epwe chok sopwono ne foffor mi pung. Ina pwata en me ngang sipwe, Paipen era ikenai chok atun kutta manau. Sise witiwitino. Pun epwe ia ika a keiten emon nge mi nom nukun namanam ese etiwa Kraist, a fen. Ina auchean ena puk, a suk. Esap ina ena pwe epwe emon me emon, nge a chok me fat ika ion Kot a sinei, ion kana mi safe, ion kana esap safe. Nge epwe kon fatoch ika Jises a wareto. Iwe ua chechemeni ena 457 BC me mwen Kraist, ina atun poputa ena 2,200 ran ika ier, eh. Iwe, ewe 70 ier fan fisu, 490 ier, 90 ier, a musono tipisin ekkewe chon Jews ika chon Israel re nom Papilon. Pwata a musono? Pwe Jises a mano non ena fansoun. Eh? Ina ena prophecy. A mano, iwe ese chok chiwen mano fan iten ekkewe chon Jews, pwe a mano fan iten io? Pwan ekkewe Gentile, kich mi pwan pachenong ikenai. Kich mi chon Israel ika kich pwan Gentile sipwe kapachenong me nukun wesewesen ekkewe ururun ir mi finita chon Israel. Nge fan iten ar anneasonap, ina pwata a pwan extended out, a pwan ma ngeni ekkewe Gentile ra pwan pachenong ra nuku Jises Kraist. Iwe ina usun auchean afanafanen ena eu itenap ika wor ami kapas eis, oupwe kapas eis, wesin ach ika ua makkei non taropwe, sipwe ponueni nesor, pwe sipwene move forward ren ach ei nesen. Nesenin non ei pwinin 13 a apasa, kousefan itan ewe imwen fen. Jerusalem ewe teninimw mi kinamwe. A fokkun itefouno usun chok pwan ekkewe ekkoch teninimw won fonufan. A nap seni ngeroun ier chommong maun a fis non ei neni. Nge ikenai Jerusalem mi chok chiwen eu neni auchea won fonufan, usun chok pwan ekkoch neni mi pwan auchea. Ei mettoch e kon auchea me non ei teninimw Jerusalem, ewe tempel won mount, usun nge ewe watten non Jerusalem, usun chok ne etto me ian sia kuna ena tempel usun ewe, ei mosque, ei nekien watten pin fen ngeni me Kot non ena neni. Iei neni mi pin ekkewe chon Jews me pwan Muslim ra kon aucheani ei neni. Ikei ewe King Solomon a aueta, wewen pwe ikei ikewe ewe teninimw an Solomon a aueta, ir ra minata ena tempel of mount, ika ena watten, ena me nenien pwan fan Jews me chon ir anuku Muslim ir mi pwan a ika a fengen. Iwe ei teninimw a tano, ekkewe sounfiun Rom non ewe AD 70 ra tano. Seni ena fansoun a wor ekiekin ar repwe usefanita ei tempel, ika ei teninimw. Nge usun met Paipen a apasa ei tempel epwe tongeni kousefanita, met auchean ei tempel, an chon nom tempel, tabernacle, non fosun Merika kewe unungat sipwe awewei. Ei tempel me tabernacle me sanctuary eu chok, ekkewe nenien pin ngeni Kot. Eh? Oupwe sinei pwe ena sanctuary, ina usun ena sanctuary, ina sia poraus won non ei pwinin. Ewe 2,300 ran, ewe sanctuary, ewe imwen fen epwe kousefanita. A kousefanita, iwe, wesino 2,300 ran, Jises a feita nang. Now, ena sanctuary, eu nesen sipwe nengeni. Nesenin non ei pwinin. Ewe sanctuary ika imwen fenin Kot. Ika ewe tempel, nge napengeni term sipwe chok porausen sanctuary pun ina e newenewenoch. Pun sipwe weweiti ekkana unungat sanctuary, tempel, me ena, ifa itan, tabernacle, unungat it nge eu chok poraus ren ewe imwen, ewe fan chon Jews re fen ngeni Kot ie. Exodus sopun 25 wokisin 8. Exodus sopun 25 wokisin 8. Ifa usun ei sanctuary? Met wewen ei sanctuary ngeni ekkewe chon Jews ika ach sipwe pwan weweiti? Upwe anneani. Exodus sopun 25 wokisin 8, iei met a pwan apasa. Ekkewe aramas repwe fori eu imwen tento mi pin, pwe upwe nonnom neir. Okay. Amen. Ewe sanctuary, Kot a ereni Moses epwe awara, pun epwe mochen epwe fet? Ina wewen auchean ena sanctuary, ena imwen fen. Imwen pin ika, eh? Pun epwe kou pun Kot epwe nonnom ren ekkewe chon Israel. Paul a pwan kapas usun ikenai, inisich ewe met? Ewe temple, ewe imwen fenin Kot. Ewe mi pwan auchea me ren Kot, ika met? Iei fori, sia pwan ataeno, mwirin a pwan men sefani. Ina ukukun an Kot ina tong non ena wewe. Met Kot a pwar ngeni noun kewe aramas ren auchean ewe sanctuary me angangen ewe sanctuary? Met ra fori? Konupin sopun, met popun auchea? 77 wokisin 13. Sopun 77, wokisin 13. Konupin sopun 77 wokisin 13 a apasa, Ai Kot, mettoch meinisin ka fori mi chok pin. Ese wor emon Kot a nap sonuk. Iwe, ina wewen nenien sanctuary, nenien pin ngeni Kot, ina ewe si pin ngeni, ina ewe auchea seni meinisin. Ese wor emon epwe anonno ngeni. Chechemeni ewe nesen si poraus won me mwan, ewe era pwe ewe manmocho i epwe mochen epwe angei ena seat an Kot. Pun epwe nemenem epwe usun chok ena mi pin noun Kot we. Met eu nesen sipwe kaeo seni ewe sanctuary, ika ewe imwen fen, fenin Kot? Ipru sopun 9 wokisin 22. Ipru sopun 9 wokisin 22. Ipru sopun 9 wokisin 22. Met a pwan apasa? Ennet, non pungun ewe annuk, arapakan mettoch meinisin ra nimenimoch ren cha. Iwe, tipis a chok museno ika cha mi supuno. Iwe ina ewe sanctuary a kawor pun fan iten nenien met, asor, ika met, pin ngeni Kot, pun ekkewe aramas repwe, ina sipwe awewe non mwirin kapas eis nampa 4. Met sokkun ir ra fori non ei sanctuary? Ian Moses a angei ewe atotun ika kotun auchean ewe sanctuary? Exodus sopun 25 wokisin 9. Exodus sopun 25 wokisin 9. Exodus sopun 25 wokisin 9 a apasa, repwe aueta ewe tento, iwe pisekin non meinisin epwe chok fiti ewe nios upwe pwar ngonuk. Amen. Ewe sanctuary, e nenien pin ekkewe chon Israel ra awora, eu met, eu unuwen chok, ika eu kapin ewe sanctuary, ewe imwen fen non nang. Ami weweiti, ena sanctuary eu kapin ewe imwen fen non nang. Ina sipwe aweweno pwan ekis mwirin non. Nge sipwe nengeni pwan Nefitikus sopun 4 wokisin 33. Ifa usun ekkewe chon tipis ra omusomus ar tipis ren ekkewe chon Israel, ekkewe Israel nom? Nefitikus sopun 4 wokisin 33. Lifitikus sopun 4 wokisin 33, iwe iei met a pwan apasa. Era, epwe iseta poun won mokuran ewe mwan. Man. Iwe, man, ousona. Iwe, mwirin epwe nieno me ennefelin ewe antare. Iwe ekkewe man fan asengesin ekkewe asoren kek ra ninino ie. Chon sukun, ami oupwe sinei ren ena sanctuary, ena imwenfel. Awewe non ena sanctuary mi wor ru kinikin. Ewe mi pin, me sipwe fonufan nikinikin. Sipwe chok ereni en. Ewe mi pin ikan, nge ewe mi kon pin, mi wor ewe katen mi refi feseni. Iwe ewe outer court, ewe ier repwe awata ewe nam, ra ewe priest ewe asor angei ewe cha. Iwe ewe amura won ren ewe mercy seat. Sprinkle ren ewe katen. Iwe, ina ena daily sacrifice. Iteiten chon Israel ra omusomus ar tipis ra suputo ar kekin asor. Ina met ena Paipen a era pwe nupwen manon Kraist ewe a mano iwe a irapengesieno ekkewe annukun Moses. Jises ese irapengesieno ekkewe annuk, ekkewe chok kekin asor, ekkewe met Moses e pwan pacheta me nukun ekkewe 10 annuk. Iwe nupwen ar ra wanong ewe asorun kek, ifa, ewe cha, ewe priest a wanong, a amura ren ewe mercy seat, ika ewe neken king, ewe samon motun king, ina sipwe awewe ngeni ren ena oruan mi pin. Ina ena daily sacrifice, asor iteiten ran chon Israel ra tipis, ra suputo nam ika sip, iwe ra awata ewe pat, ewe priest a uwei non ewe mi kon pin, ina iteiten ran. Iwe, non ewe mi kon pin, ewe priest epwe tonong, ewe souasor epwe tonong non ewe mi kon pin fan eu non eu ier, fan iten ia? Chon Israel meinisin. Wewen ika ita ewe sanctuary, ika ewe sanctuary, iwe nukun pwan ewe sanctuary, ekkewe 12 tribes, 12 faminien Israel, ir mi camp nom nukun, ra en me kewe ar tento imwer. Pun epwe manaman mecheres, ar repwe chok etto, ra me fan, ra ar monun asor. Nge non ena fan eu non eu ier, ena Paipen era Day of Atonement, Atonement. Ina ekkewe, ewe souasor epwe tonong non ewe mi kon pin. Nupwen epwe tonong non ewe mi kon pin, guess what, met epwe fis? Meinisin repwe awora ar monun asor, pachenong ewe priest, ewe souasor. Punuan me noun. Meinisin chon Israel, pun ika ese wor ar monun asor, ese wor ar omusomusen ar tipis, Kot mi nireno, pachenong ewe souasor. Ewe priest pwan an fetan tonong non ena mi kon pin, iwe mi wor ekkewe pen mi kan menita won, won pechen, ren pechen. Pun epwe fetan a ring. Usun noun battery car, ra kan koun iwe ra ring. Iwe, a tonong ewe priest non ewe mi kon pin, ewe souasor. Ir mi rong ika met. Nge ika rese chuen rong ar mokutukut, met a fis? Met a fis ngeni, ika rese chuen rong ewe pen, epwe ring. Kot a nieno. Ina ukukun ena serious an Kot aucheani ena monun asor. Pun ewe nam a wewe ngeni eu symbol, ina ewe Namin Kot a uwei tipisin fonufan. Chon Israel repwe fori ewe monun asor iteiten ran ren omusomusen ar tipis. Ewe nam ese wesen omusano ar tipis. Pwe ewe angei sacrifice ina ewe omusano ar tipis, pun repwe wesewesen nuku pwe ewe Messiah epwe feito fan ew epwe omusano ar tipis. Sise chok sinei, ousap ereni ika wewen pwe rese omusano ar tipis, ke ar fori ekkewe, ai nuku Kot mi pwan sinei netiper, pun ina pwata era pwe Kot ese aucheani ewe monun asor ika pwe ese fiti met? Netip. Epwe fiti netip. Ina pwata nupwen ach sipwe omusomus ach tipis ngeni ewe souasor non nang, ion? Jises. Omusaino ren ai tipis, ua nukun mochen ne fori me fori, ua papatais fan fitu me met, sia tongeni wor pwisin fan, sipwe sinei pwe mi wor emon High priest non nang. I a sinei sise tongeni opa seni. Ika met? Sipwe opa seni ewe pastor ika wanporon ika patere, sa omusomusar tipis ngeni ika pwe ina usun chon fonufan. Nge sise tongeni opa seni Kot ewe souasor non nang. Amen. Ina pwata sipwe sincere, sipwe sereni Kot ach nipwakingau, ereni. Usun ach iotek nge sipwe wesen kapas pun mi rongorong ngenikich. Ika met? Ach apwangapwang, ach turutiw, ach pwata. Nge nupwen ach turutiw pwata iwe met sipwe feinfeino. Nge Jises mi kuna ion ese wesewesen ennetin. Usun ekkewe chon Israel a nireno. Pwan ekkewe chon Israel ika rese awora ewe asorun non ewe Day of Atonement, Kot mi pwan nireno. Ina ukukun senen Kot aucheani met asor. Ina wewen aucheani nesen non ei pwinin. Iwe, ifa usun ewe sanctuary an chon Jews ra kaeo seni? Iwe sia fen anneani, iwe pwan anneasefani Ipru sopun 8 wokisin 1 ngeni 2. Iwe iei met Ipru sopun 8 wokisin 1 me 2 a pwan apasa: Iei itenapen ekkewe mettoch am oua kapas usun, pwe mei wor emon souasor mi nap rech, atewe mi mot peniemwanin nenien mottun ewe Samon napanap non nang. A wiseni wisen souasor mi nap non ewe neni mi pin, ewe neni mi fokkun pin non ewe tento ewe Samon a aueta, nge esap awewen aramas. Nge ina usun ewe sanctuary ra sinei, ika sipwe pwan sinei. Ina an Kot e awora ewe ngunuen ewe sanctuary won fonufan, pun ewe angen fonufan, ewe angen omusomus mi auchea. Iwe, Jises a nom non ewe mi kon pin. Met usun ewe mi kon pin non nang? Paipen ese pwan affata ngenikich. Nge iei sipwe erenikemi usun chon sukun oupwe sinei met usun ewe sanctuary non fonufan. Pun ika pwe ina usun ena sanctuary won fonufan, iwe ach nuku epwe pwan me ina usun met Kot ena mi kon pin, ena sanctuary non nang. Sise kon sinei tichikin, tichikin, ika met chok era ewe sanctuary won fonufan, eu chok shadow, eu chok ngunuen ewe sanctuary non nang. Iwe mi wor ena high priest, i a wisen omusano ach tipis. Met Jises a fori non ewe nenien asor won fonufan? Jon sopun 1 wokisin 29. Met i a fori Jises? Jon sopun 1 wokisin 29. Jon sopun 1 wokisin 29, era, sorotan ewe ran Jon a kuna an Jises feito, iwe a apasa, iei ewe apenensipen Kot, ewe mi uwano tipisin fonufan. Amen, amen. Ina ewe sip. Ika met? A ewe ngeni Jises Kraist. Ina i chok ewe a tongeni uwano tipisin fonufan. Ese wor emon chon fonufan epwe usun ena sip Jises Kraist. Pun mi tipetekison, mi tongei aramas, pwan i a pwan pwisin mano fan iten noun kewe sip. Amen. Ese wor emon chon fonufan epwe tonong wisen Jises ena. Ena monun asor chon Israel re fori. Iwe ese chiwen emon monun asor man pwe a wesewesen emon souasor, pwan i emon ach king, pwan ach chon amanau epwe feito ngeni fonufan. Amen. Ina usun. Iwe ifa usun ekkewe pisekin non ewe sanctuary, iei sipwe nennengeni. Ewin, masouen ewe antaren ewe nenien kekin asor. Ifa ena nenien kekин asor e nom ia? Re keni ewe monun asor me mwen ar repwe wanong non ewe mi kon pin. Usun nge pwe re keni kuku me mwen ar repwe wanong ewe cha, ika ra kuku iwe, ewe fitukun ewe lamb ika ewe sip, ina met ekkewe priest, ekkewe souasor ra ochei. Pun ena lamb ika sip mi nimoch, ir mi ochei, iwe ena cha eno ra wanong, iwe ina ewe nekian antar ewe nenien Ekiekin asor a pwarata an Jises ewe asor won ewe irapenges. Jon sopun 1 wokisin 29, anneani. Ena asor, ekiekin asor, an tarin ekiekin asor, Jon sopun 1 wokisin 29. Era, sorotan ewe ran Jon a kuna an Jises feito, iwe a apasa, iei ewe apenen sipwen Kot ewe a uwano tipisin fonufan. Amen, amen. Aruan ena never. Ena never wewen pwe ina ewe konik mi nono ie. Mwisin ach nuku ewe ar fori ewe akkaewin asor iwe ra tonu pour ika epwe nimenimoch me mwen ar repwe wanong ewe monun asor ika wesin ika. Iwe Jon sopun 4 wokisin 10. Wei, omusano. Jon sopun 1 wokisin 29. A wes ena. Iwe ina Jon sopun 4 wokisin 10. Pungun ina ewe never. Iwe iei met wokisin 10 a apasa, Jises a ponueni, ika kopwe chok sinei minne Kot epwe fangenuk o io ei mi tingorek, kopwe aunu konik, kopwe chok tingorei, iwe epwe ngonuk ewe konikin manau. Amen. Iwe Jises ina ewe konikin manau. Ika met? Ina ewe konik a wewe ngeni Jises ewe konikin manau. I ewe epwe tongeni awesano an emon kaka, an weires osupwang, Jises ewe konikin manau epwe ngenikich ena tufich. Aruanu era ekkewe nenien kanten, ekkewe nenien kanten mi nom non, ia sia tonong ena never me ena kanten e nom, e nom peniefefinen non ach tonong non imwen fen. Iwe ifa wewen ewe nenien kanten? Jon sopun 1 wokisin 8. Jon sopun 1 wokisin 8, iei met a pwan apasa, esap i ewe saram a feito seni, oh, sorry, a feito pwe epwe arongafata ne usun ewe saram. Nepoputan era esap Jises, esap ewe kapas eis era. Iwe, uke era esap Jises ewe. Nge met chok ena ewe, ifa, era ne asefani ena wokisin met ena era. Uke me wewen pwe Jises ewe konikin manau. Iwe ewe saram, Jises ewe saramen fonufan. Iwe mei pung me Jon ika i ewe me eto amonnata mwen ewe saram Jises Kraist. Nge Jises ewe saramen fonufan, ina i ewe epwe asaramakich, esap Jon ika non ena wokisin. Pwe Jises ewe saramen fonufan. Pwan ewe wokisin non Paipen era pwe Jises i ewe saram. Ese pwan wor eu saram me nukun Jises. Iwe ina ena kanten, kanten e nom non ena imwen, ena sanctuary, pwe epwe pwarata, mi chok tittin, iteiten ran. Pwan peniefefinan ewe nenien pinewa. Jon sopun 6 wokisin 48. Jon sopun 6 wokisin 48. Jon sopun 6 wokisin 48 a apasa, ngang ewe pinawan manau. Iwe Jises i ena ewe pinawan manau. Iwe ewe antaren incense, ewe insenso, sise sinei fan me ren chocho, nge chok rongorong ena insenso, incense. Jises i ewe mi pung, ika pin a chufengen me an ekkewe aramas pin iotek, Pwarata sopun 8 wokisin 3. Ina pwata ena incense usun nge e atuta ren atuatun iotek an kewe chon Sus ngeni Kot. Ikenai ach iotek ngeni Kot, ina ach ewe incense mi manau, ach ewe asor ngeni Kot, sia iotek ngeni Kot. Pwarata sopun 8 wokisin 3. Pwarata sopun 8 wokisin 3 a apasa, pwan emon chon lang a komoch eu lenian incense mi kolt, a feito o uta unukun ewe antare. A angei chommong foun incense pwe epwe ochu ngeni ekkewe iotek an noun Kot kewe aramas meinisin, o epwe asorata won ewe antare mi kolt, ewe mi nom me mwan ewe lenian motun king. Iwe, Ena pworofen ewe nenien motun ewe souasor, ika ewe mi nom non ewe mi kon pin, a pwarata umoumochun Kot, a kor ngeni ion kewe ra atai an Kot kewe annuk. Ousini met masouen ewe mi kon pin, ia nom ena pwor, ia nom non ena mi kon pin. Met masouen ena pworofen, iei sinei. Kewe 10 annuk. Ina pwata ekkana 10 annuk mi auchea ngenikich, ese wor, Jises ese irapengesi ena pwe mi chok nonnom ngeni ekkewe chon Israel, mi chok nom rech ikenai. Ina monun ewe masouen ewe mi kon pin, ewe pworofen. Iwe ina ena pworofen e nom non ewe mi kon pin, non ewe sanctuary. Iwe, oupwe anneani pwan 1 Jon sopun 2 wokisin 1. 1 Jon sopun 2 wokisin 1. 1 Jon sopun 2 wokisin 1, iei met a pwan apasa: Ami nei kana, ua makkei ekkei kapas ngenikemi pwe ousap tipis. Nge ika emon epwe tipis, mei wor emon epwe penikich, Jises Kraist. Amen. Atewe mei pung. Epwe tingor ngeni Samach Kot fan asengesich. I chok ena epwe penikich ika met. I ena epwe tingor ngeni Kot Sam non nang, epwe, ina met a fori non ena mi pin ikenai fan itach emon me emon. Konupin sopun 85 wokisin 10. Konupin sopun 85 wokisin 10. Konupin sopun 85 wokisin 10, a apasa, tong me nikitu repwe chufengen, pung me kinamwe repwe riri fengen. Amen. Tong me kinamwe repwe chufengen ika met. Nge pwan met ena oruan? Tong me kinamwe repwe riri fengen, me tong me nikitu. Ifan? Tong me nikitu. Nengeni ena tongen Kot epwe chufengen me ena nikitu non Kot repwe chufengen. A pwarata usun ena tongen Kot ngenikich aramas. Non ach nukunuk, ikenai ewe ie a fis. Ewe tufich sia kuna usun ningen Kot non ewe neni mi kon pin. Ion nouch we asor ikenai, souasor ikenai? Ipru sopun 4, wokisin 14. Ipru sopun 2. Solomon nesen fite, sopun ina, ina re. Ion nouch we souasor non nang ikenai? Jises, ika met? Iei ewe nouch monun asor non nang, ewe mi kon pin. Met ewe Jises a wiseni ewe souasor mi nap non, a fori non ewe imwen fen non nang? Met a fori non ewe neni mi kon pin non nang ikenai? Ipru sopun 7 wokisin 25. Ika seni ewe fansoun wesinon ewe sanctuary, ewe 2,500 ran tori ikenai, met a fori? Ipru sopun 7 wokisin 25 era, iei minne fansoun meinisin a tongeni amanaua ir ekkoch ra feito ren Kot fan itan, pun a amanau feilfeilo chok pwe epwe tingor ngeni Kot fan asengesir. Amen. Pwan ina chok usun ena souasor a fori fan itach, i mi chok sopweno ena asor. Nge inet epwe wes, ina ena kapung, inet epwe wes, mi chok soposopwono. Iwe ngang mi era, chon fonufan repwe chok sopweno ne fori met ar repwe ngau. Iwe, ina eu met sipwe weweiti. Chechemeni pwe ekkewe unungat mettoch ese chuen tufich an ena Jises epwe fori fan iten chon fonufan. Ewin, ika ewe aramas a chok sopweno ne fori tipis. Tipis, tipis chok. Ika met? Ewe Ngun mi Fel a toau seni, a ponueti kokkori, kokkori, ese chuen rong. Ina ena esita ewe Ngun mi Fel. Oruan, ika emon a mano. Ika emon a mano nge mi tipis. Ese chiwen ani ewe manau. Ina pwan ra soposopono ar kapung. Ekkewe ir mi tipis repwe mano, rese aier seni ar tipis, ra mano non osupwang, rese omusa ar tipis ngeni ena soumasoun Jises Kraist, repwe mano non tipis. Ese pwan chiwen wor met sipwe ioteki. That's it. A wes. A wes. Iwe ena aunungatin inet atun ika Jises a wareto ika met, ina atun ena controversy a wesino, ewe maun a wesino, Jises a feito epwe uwei noun mi tupwen ngeni nang. Okay? Iwe non ena Nefitikus sopun 23 wokisin 27, oupwe anneani, ua fen aporausa usun ranin atonement, nge oupwe pwisin anneani Nefitikus sopun 23 wokisin 27. Nefitikus sopun 23, wokisin 27. Wokisin 27, iei met a pwan apasa. Ewe aengonun ran non ewe efisuen maram, iei ewe ran ekkewe aramas repwe fori ewe angang pin iteiten ier, pwe omusomusen tipisir. Non ewe ran ousap mongo och mettoch. Oupwe mwich fengen pwe oupwe pin ngeni Kot, o oupwe asorata eu asoren mongo ngeni ewe Samon. Nge ina atun, ina met ena fansoun atonement. Repwe sen mongo fengen asor fan iten ar omusomusen ar tipis. Wewen pwe eu fansoun mi wesewesen pin fan iter meinisin. Ina ena fansoun, usun ena fansoun ika Merika at-one-ment. Non ewe fansoun emon me emon repwe chufengen me Kot. Repwe meet, repwe chufengen me Kot. Iwe ina atun. Nge inet atun kich chon fonufan, inet atun e fis ngenikich ena atonement ikenai? Ena atun ena atonement, Jises e fori, inet atun soponon chechemeni ewe 2,200 ran. I Jises a feita non ewe neni mi kon pin. Ina fansoun atonement. Kraist a tingor fan iten ach tipis emon me emon souneng. Iwe inet atun ena atun atonement ngenikich aramas? Ena fansoun sia wata ach iotek ngeni Jises pun epwene chufengen ach iotek, epwene tingor fan iten ewe Kot Sam. Inet atun epwe fis ena? Anytime, nepwin, neran, Jises ese onnut. Ika met, mi chok neno ngenikich. Fansoun ach semwen, fansoun ach riaffou, fansoun sossotun met emon me emon, wata ena tingor ngeni Jises. Ena incense ren ach iotek, mi fokkun pwopwon ena iotek sia tingor ngeni Kot won. Iotek wewen pwe ina ewe incense, ina ewe incense mi fokkun mi apwapwai Kot, ach iotek ngeni Kot. Met a fis non ewe ranin atonement, a wewe ngeni ewe saiwonon kepichenon tipis. Nefitikus sopun 16 wokisin 8. Nefitikus sopun 16 wokisin 8. Wokisin 8, iei met a pwan apasa: Repwe uttut won ruefefau, efou epwe mak won fan iten ewe Samon, nge ewe pwan efou epwe mak fan iten Asesel. Iei. Sokkun engon ochu. Ina ena fansoun atonement, wewen pwe ena fansoun atonement, wewen pwe ruemon sike repwe finata. Pwe ena sike ina otun, ina ena sike wewe ngeni Setan repwe wata ekkewe ar tipis meinisin, iwe ra pum, ra wata ar tipis, iwe a seno non ewe fonupon, a uwei tipisin ekkewe chon Israel. Nengeni ekkana ene chok symbol. Ousap era pwe sa kaeo ei pwe sipwene pwan niwiniti ekkewe angangen nom, no. Ekkei si chok poraus usun met re kan fori me nom. Ika met? Iwe, ina usun. Ewe emon sike fan iten ewe Samon, epwe ninnino fan iten ewe monun asor, fan iten noun Kot aramas. Iwe chan ewe sike fan iten ewe Samon, epwe etino ren ewe high priest, ewe asor mi nap, non ewe mi kon pin, epwe sprinkle, epwe pwan awora ren ewe mercy seat. Iwe mercy seat ren ewe Ark of the Covenant, ika ewe ie. Iwe a represent, a wewe usun ewe chan Jises Kraist a nimeti ach tipis me ewe mercy seat, ewe motun ewe Kot an we nekien motun king, ika ewe ie a omusano ach tipis. Iwe ina usun sokkun kopwe anneani ena Nefitikus sopun 16, wokisin 22 ngeni 21, iwe epwe tongeni anneani usun met ena a fis. Nefitikus sopun 16, wokisin 21 me 22. Nefitikus. Wokisin 21. Nefitikus sopun 16, wokisin 21. 21 me 22. Met ena a fis? 21 era, epwe iseta poun me ruofoch won mokuren ewe sike o pwarata ekkewe tipis mi me fofforingawen meinisin an ekkewe aramasen Israel, o weireta won mokuren ewe sike. Iwe, repwe finata emon mwan epwe cheno ewe sike non ewe fonu pon. Nengeni. Pwan 22. 21 chok, ina chok. Iwe ina chok me pwan pwar ngenikich. O, kese pwan 22. Iwe anneani pwan 22. Ewe sike epwe uweano tipisir kewe meinisin non ewe fonu, ese wor aramas ie. Wow, nengeni ekkana sokkun angangen no we. Iwe ra pwan angei ena emon sike, ewe pris a wata, ita ekkewe tipis ngeni chon Israel meinisin wata won ewe sike, iwe emon mwan a cheno non ewe fonu pon ika ewe ie ese wor aramas ie. Iwe sisap sinei ika emon a churi ena sike ika tipisin ekkewe aramas meinisin epwe ne eto won ewe aramas. Iwe ekkana e poraus usun angangen asor non ewe fansoun a men eriaffou ika pwan enioput ika met. Mi weires. Nge pwe iei ika sipwe chok fori ekkana sokkun angangen asor tori ikenai, ai nuku kich pwan weires ren ika met. Kich mi pwan weires. Iwe ngang mi apasa non pwan ewe pwinin, pwe ika sipwe chok sopweno, iwe ian sipwe kut me ia ach lamb, ach monun asor, sipwe me import seni ekkewe fonuen ie unusan ewe Palestine. Mi me watte, sia iefkua mi napuchan 3 ngeni 5 ngerou usun me efoch kan used car seni Japan ika ekis watteno. Ochu ngeni chok wor ren moni. Wor pwe ekkewe chok mi wor moni ina, ikena ina chok ar tipis epwe musono. Nge kich mi osupwang iwe sise chiwen tufich. Nge ena ningen Kot epwe me ie. Pun era pwe mi woungang, mi tufich, mi sokkopat, atenengin mwan me fefin. Kich mi chok feito ren ach we Samon. Amen. Mi chok anisikich. Iwe ina ei mettoch sipwe nenengeni, sisap cheitaku ren ena tongen Kot. Pun wesewesen ika fisefisan sipwe kuna ach sa pwan fori tipis, usun chok sa pwan awora ewe monun asor sefan nieno Jises Kraist. Ika met? Tipis mi serious me ren Kot. Pun ina met e metek netipen ewe Sam. Nge ita ururun, nupwen an Jises ika Jises an we epwe eti fonufan, epwe mano fan itach kich aramas. Chon nang repwe ereni Jises, met kopwe fori chon fonufan, met repwe fori ngonuk? Zero, ese wor met aramasen fonufan repwe erenuk. Ese wor, nothing. Ke kuna tongen Kot non Noun na Jises Kraist. Ina mwo ika chon fonufan rese fori och mettoch ngeniei, nge upwe chok eti pwe upwe kuna tonger. Amen. Nge ifa usun ach tongei Jises? Sipwe chok sopwono ne tipis. Mei pwe ika wor accident mettoch a fis, sia tingor ngeni ewe, eh? Nge wesewesen Kot ese sani ach sipwe chok niwiniti me niwiniti ewe tipis a fen sinei pwe mi ngau. Sisap sopwono ne fori, pun mi etekineti me noun Kot Sam. Ifa usun nouch we souasor mi unusoch Jises Kraist ren kich ikenai? Ipru sopun 2 wokisin 17. Ipru sopun 2 wokisin 17. Iei met a apasa. Wewen pwe Jises a manaueni manauen pwin kewe aramas lon mettoch meinisin, pwe epwe nour souasor mi lap o umoumoch pwan likitu lon an angang ngeni Kot, pwe aramas meinisin repwe kuna omusomusen tipisir. Amen, amen. Nengeni pwata mi auchea kich aramas. Sipwe wata ach epinukunuk me ach tingor aninis ngeni Jises. Pun mi wesewesen wor an ach epinukunuk won. Ese tongeni ach sipwe fenini. Ina kunan an tong ngenikich. I chok. Pun ika epwe wor emon aramas epwe wisen, ina repwe chok, ma upwe chok angei usun chok apenen nupwen en uttut. Ngang upwe chok anisi ion utti non ewe fansoun uttut. A wor ekkewe project, ngang upwe chok anisi ekkewe. I peni, Jises ese ina usun. Ika met? Pwe anisi ika ion rese penieni, ion ir nukumach, Jises mi chok sopweno ne kokko tori ikenai. Nge mi wor ena fansoun, ena wesen fansoun epwe kouno. Pun Paipen a erenikich pwe mi wor ena fansoun ei kapas mi mecheres ach epwe tou ngenikich. Nge ina epwe iochuch kich chon Guam non ei fansoun ren ei kapasen Kot. Pun non puken ewe soufosun nom, era pwe kopwe kutta ewe kapas nge kesap chen met? Kuna. Ikenai sia kinisou pwe kich mi chok chen kuna, nge mi wor fansoun sisap chen kuna. Ese mei men ach sisap kuna. Nge ina pwata iei chok atun sipwe kutta. Pwe sisap sinei met atun ena fansoun epwe kesip senikich. Sise sinei. Nge sipwe chok amon fansoun meinisin, amonna manauach. Amonna met kich sipwe fori fan iten Kot, me pwan reach out ngeni ekkana ekkoch rese pwan sinei usun Jises Kraist. Pwe ina ewe a mano fan iter. Pun resap chok sopweno ne fori ekkei cheta kunei fonufan. Ei pwan popun met Jises epwe muttir, sipwe iotek epwe muttir wareto. Pun ach nuku nonnomun Sotom me Komora ikenai, are nengeni ikenai, ai nuku ikenai a kon ngaweno. A kon ngaweno. Esor imwen Sakaia non ewe fansoun, ikenai a wor. Ekkewe nein ina me inisir. Esor. Ai chok nuku esor pun mi chok kuna aramas, met, ewe chok me kirikiringaw fengen chok, fengen nefiner. Ekkei mwan ra mwan, ir mwan nge repwe ewini pwe ir fefin. Fefin repwe ne awora ei sokkun mi ngaw. Ikkei a kon napeno. Kirikiringaw nefiner pwan famini epwe napeno. Nukumachen nouch epwe napeno. Ina pwata mi auchea wesewesen sipwe tingor sincerely seni non netipach. Sisap kinamwe netipach, pwipwi souneng. Ngang mi won netipei, ngang mi chok iotek fan iten nei kewe meinisin. Pwe Kot epwe pwan umoumoch ngeni usun pwan ar umoumoch ngeni me punuei meinisin non famini. Ese wesen kinamwe non manauei. An emon me noun ai famini epwe sechiwen non ewe muun Kot. Ina pwata io atun sipwe anganga. En chon rongorong pwan ekkana chon rongorong won asepwan, Guam, Chuuk, Hawaii me Merika, iei wesewesen ei chance, ei fansoun ngenikich. Pun a kan an Jises epwe niwin sefan, nge met sia fori? Ipru sopun 4 wokisin 15. Ipru sopun 4 wokisin 15. Ipru sopun 4 wokisin 15. A apasa, ach ewe souasor mi nap, esap emon ese tongeni mefi ach kewe apwangapwang. Nge a wor rech emon souasor mi nap, a fen kuna sossot non sokkun napanap meinisin usun chok kich, nge ese wor tipis. Amen. Amen. Iwe ina ach ena souasor, a fen sinei, a pwan mefi usun ach kana riaffou, osupwang. Sipwe feito ren ewe mercy seat an Kot. Ikewe ie mi chok witiwiti kich ie. Ifa ena mercy seat? Non netipach emon me emon. Ina ewe kapas a fofot non manauom, non manauei. A chok witiwiti an epwe wesewesen make positive response seni kich emon me emon. Ena mercy seat, wisom, wisei, sipwe aucheani, sipwe kutta. Pun wesewesen an epwe move seni ewe mi kon pin non nang, iwe a ina wesinon ena tufich ngeni kich aramas. Iwe unungat aucheani nesen non ei pwinin sipwe chechemeni. Ewin, ewe sanctuary a pwarata ewe ototun manau, ewe ototun manau an Kot ngeni kich aramas. Ina ei popun ewe sanctuary a kawor fan iten an Kot otot ngeni kich aramas. Ina popun e fori ewe sanctuary epwe eti fonufan. Pun i epwe nonnom rech. Ika met? Iwe, osupwangen ekkewe souasor won fonufan pun re rejectini Jises Kraist, wesewesen ewe a etiw nonnom rech. Ina aucheani nesen sanctuary, ewe imwen fen, sipwe aucheani manauach emon me emon, ina ewe imwen fenin Kot mi auchea. Porausen emon, eu poraus upwe rong. Ewe pastor a ewe ngeni emon mi ani osupwangen, ei me sakau, osupwang ika drugs. Iwe ewe pastor a ewe ngeni pwe ewe porausen emon anuon. A met ami chon Micronesia ika chon Chuuk, oua sani ren pekin sakau? Iwe, ei is ina kon ena, am kan nonu, iwe, aua mina, iwe aua unumi is, ina ewe aua unumi. O, ua met, ua fen fori pun mi ngei chon wor re fori pwe isen pinewa, nge ra fori pwe isen is. Iwe a monnota pwe isen inis an repwe unumi. Iwe a weri, weri, weri. Iwe a mwareru rapen ewe imwen fen. A poputa ne pwe poputa ne un nge a pwan keni efoch unuma supwa. Efoch e unumi, nge efoch e kapeta nukun rapen ewe fan. Iwe pastor a ereni ewe anuon, ika kopwe ne tongei ekkewe emon e fori ewe sokkun non ewe imwen fen, met kopwe apasa ren ewe aramas, emon mi fet? Epwe apasa emon mi tiparoch, emon mi wes, ika emon mi namanam tekia. Ika met? Pwata a tongeni angei ewe sokkun mettoch non ewe imwen fenin Kot, nukun rapen ewe nekien fen ngeni Kot? Ina pwata nesenin non ei pwinin sia kapas usun ewe sanctuary, inisich pwan imwen fenin Kot mi auchea me ren Kot, sipwe tumunu. Chechemeni ach we sukun ne supwa. Ika met? Sopweno, oupwe kaeo, chechemeni met oua kaeo fengen pun oupwe aucheani manauemi, ousap chuen angei ekkana mettoch mi ennioput mi ngau. Oruan, aucheani nesen ewe sanctuary a pwarata usun an Kot awesano ewe osukosuken tipis. Amen. Ina ena nesen, ifa usun an awesano? A awesano ewe ekiekin angangen asor won fonufan. Ika met? Nge a sopweno, a feita nang pun a chok witiwiti kich. Sopweno ena angangen asor non nang. Iwe, sipwe iotek ngeni Kot epwe anisikich non ei fansoun, pwan ach manau, pwe sipwe, ewe wokisin, ewe kon era pwe, ei fonufan, eu chok ne, esap eu ach nenien winipas. Ika met? Pun ei fonufan eu chok nekien i, akkososo chok, nge mi wesewesen wor eu neni Kot a manau fan itach. Amen. Ina pwata sisap cheno pwapwan ei fonufan. Sipwe kutten moni me met mi auchea. Pun non ach asor, sia pwan ngeni Kot ach tithe, Pwan ese ekkewe ir mi osupwang, ekkewe ir mi ese wor punuer, ekkewe ese wor semer. Nge ekkewe mettoch meinisin esap epeti nefinach me Kot. Pwe ina pwata Jises era pwe, kopwe tonong muun Kot, mi fen och emon kou, emon kamel epwe tonong non pwangen tikek, nap seni emon mi tufich. Wewen, ese tufich emon mi tufich epwe tonong non muun Kot pun mi chommong an tufich. Epwe kon ekieki an kana wou me mettochun ei fonufan nap seni pwisin ewe souasor Jises Kraist. Ina ewe sipwe aucheani non ach manau. Aunungatin, ewe imwen fen non nang, Jises a awora an we angangen amanau ngenikich aramas. Ina usun, ina good news. Ewe imwen fen, sipwe chechemeni. Sipwe ani ewe kon, ewe era pwe Jises ewe, ifa we? Mi wor echo kon finata, ita ewe monun asor, Jises. Mi wor eu neni. Wei, pwata sise ani ewe mi wor eu neni? Ika ewe souasor, use mochen oupwe fini. Pwe sipwe weweiti me sinei usun ena asor Jises a fori fan itach. Sipwe rongorong ena kon non ei fansoun. Ia kufuati mettoch meinisin. Mano, kufono. Sipwe kinisou ngeni Jises, met i a fori fan itach meinisin. Amen. Iei mi mefi non ei pwinin pwe an ngaseno me an chip ese pwan wor ngonuk Jises. Sipwe uta fengen, ina mefiach tongen Kot epwe chip, epwe kinamwe, Jises a moni ach tipis, mi souasor. Sipwe uta, sipwe ereni Jises Kraist, ngang ua uta fan mesom non ei pwinin, pun en chok nei souasor mi nap non ai. En ka fokkun chipa manauach emon me emon. Sia chip me ngaseno mei pung, kinisou Jises. Amen, amen. Sipwe uta meinisin ion mi mefi ena tongen Kot, Jises a awora fan itach. Ion mi mefi non ei pwinin epwe uta, sipwe tingor feiochun Kot epwe anisikich me tongeikich non ei fansoun. Pwan non unusen ach kaeo fengen non ei Sapat epwe wor ewe angangen papatais, sipwe tingor non Jises Kraist epwe angang non manauemi, ion mi nonnom me ion ese nom, pwe iei chok ei fansoun sipwe fangeta ani manauach ngeni Jises. Kinisou chapur, sipwe iotek. Maing Kot Semem non nang, anisikem pun am chon nipwakingau. Kinisou pun am pwan kaeo seni usun nesen non ei pwinin, pwe ewe fen, ewe mi pin non nang ka nonnom non nang. Ekkewe nenien monun asor me nekin asorun non fonufan a wesino pun ewe tempel a tono, ese pwan chiwen wor mwirimwirin. Nge ikenai maing Jises, en ka kuna usun ach nipwakingau. Kose mochen kopwe kan tongeikich, anisikich, pun epwe wor ach chip, ach ngaseno. Mi wor an emon me emon famini struggle, ika emon mi uta, ika mi mommot non ei imwen fen, pwan ekkana mi nom won, takinikich won Facebook me ekkewe ekkoch site, ese pwan wor emon repwe ngaseno, sipwe ngaseno me nukun Jises Kraist. Kose mochen tongeikich, anisikich, pun epwe wor ach ngaseno, epwe wor ach chip, me ach tufich me menemenoch, pwan ren ngaseno ach tipis, non iten Jises a tingor, kinisou chapur. Amen. Sipwe uta fengen, sipwe ani closing song, iwe Elder, iwe sene pwan sopweno chufengen ren iotek. Sipwe ani chok kon closing song. Sipwe ani fengen ach ewe theme song. Perfecto. Sipwe chok kafan ewe. Feito sipwe kokkon mwareiti ewe Samon mi napanap. Sipwe tekiata itom mi tekia. Pun i ewe Samon mi napanap, are meni nang me fonufan, a pwan nemeni masouen meinisin. Mwareiti, o mwareiti, mwareiti itom we ai Samon. Non manau me won ei fonufan. Sipwe tekiata itom, iwe men ngonuk chok. Itom epwe tekiata non manauei. Amen, amen, amen. O feito sipwe chapetiw mwen mesen ewe Jises, en ewe ka nong non nang mi pin, fan itach meinisin, kinisou, kinisou. Ia seni ekkewe ir meinisin won fonufan. Ach sipwe fen ngeni ach Kot echo. Kinisou, en chok sipwe pin ngonuk, en chok ka omusano ach tipis. Mwareiti, mwareiti, itowen ai Samon, non ranin ai manau me won ei fonufan. Sipwe atekiataito, upwe fen ngonuk echo. Ito epwe tekiata non manauei. Amen, amen, amen. Sia iotek. Sia kinisou, mwareituk Jiowa Kot mi napanap non nang, ren om umoumoch me om kirekiroch, napanon ewe ren om tong ngenikem. Kinisou ren ewe asor kosap amwochu senikem noum we anaemon, nge pokiten watten om we tong iwe ka fangeno fan item. Amen, amen. Kinisou ngonuk pwan ren afanafanach a pwan tor non ei pwinin. Kose mochen maing, kopwe pwisin pwan emweni om kapas non netipen emon me emon am, ekkei mi nonnom fengen non ei nenian, tori pwan iokunan ir mi pwan fitikich won line. Semei Kot, kose mochen tumunukem non ei pwinin, nupwen aipwe pwan no fesen, pwan epechenikem pwan feiengawen ei an. Ika ach tingor ngonuk Jiowa Kot non iten noum we anaemon Jises sia iotek. Amen. Amen, amen, amen. Kinisou.